أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, dan so liv, finn predir bann evennman ki nou kapav tir leson pou lefitir atraver bann zistwar de bann pep ansienn. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn predir, bazan lor larevelasion ki revel a li, bann sitiasion ki nou pou fer fas. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran finn mansionn lalit de bann mizilman depi premie profet, premie mesaze, Nouh alayhi salam, e sa lalit kont lemal, kont lidolatri, kont Tagout, kont Shaytan, kont tou bann kiksoz ki a lankont de Lislam. Ibrahim alayhi salam, li osi parey, dan so zistwar ena lalit. Parmi bann lalit ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anrezistre, zis a tit dexanp, laparol de Ibrahim alayhi salam dan Soura Al-Mumtahina. Allah dir, an fezan referans a Ibrahim alayhi salam e bann mizilman, "قد كانت لكم أسوة حسنة." Sertennman, ena pou zot mizilman, pou nou mizilman, أسوة حسنة, enn bon lexanp, enn bon model. "في إبراهيم والذين معه." Dan Ibrahim alayhi salam e bann ki'nn swiv li, setadir so bann konpagnon. Enn model, savedir enn esantiyon ki nou bizin swiv, ki nou bizin adopte, ki nou bizin aplik lor nou. "إذ قالوا لقومهم", kan Ibrahim alayhi salam e bann mizilman finn dir a zot pep, Ibrahim alayhi salam finn koz avek so papa konsernan so devwar pou swiv Allah, pou soumet a Allah e pou soumet a lansegnman de Ibrahim alayhi salam. E li finn koz avek so pep, li finn montre zot ke lidolatri li fos. Alor, "إذ قالوا لقومهم", me kan papa de Ibrahim alayhi salam e lepep de Ibrahim alayhi salam finn refiz lasoumision, finn refiz pou obeir Allah, finn refiz pou viv dapre Allah so lalwa, bannla an retour kouma finn reazir? Reaksion enn mizilman e reaksion lennmi d'Allah. Le de kontras ena dan Koran. Kan enn personn, enn pep inn rebel kont Allah, nou ena latitid de bann krwayan e latitid de bann lennmi d'Allah. Nou get latitid de bann krwayan. Latitid de bann krwayan dan sa paragraf, alor, "إذ قالوا لقومهم", zot dir a zot pep, "إنا", nimero 1, "إنا براء منكم." À partir d'aujourd'hui, pena asosiasion avek nou, nou disosie nou avek zot. Nou pa kosionn sa ki zot fer. Nou pa pou fer sa ki zot fer. Nou pa pou viv parey kouma zot. Deziem, "وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء." Ant nou e zot, ena enn lager finn deklare, enn lennmite, enn laenn. Me sa lennmite, sa laenn la, li pa inzis. Kontrerman a, si nou pa konn interpret sa verse la, pa'nn dir nou fer dominer, pa'nn dir nou abize, pa'nn dir nou touy bann inosan. Non. Se enn laenn e enn lennmite pou akoz Allah. Me pa anpes mwa viv bien avek li, pa anpes mwa viv antan ki enn vwazin, enn bon vwazin, pa anpes mwa fer zistis. De kiksoz ki paret totalman kontras, vedir an kontras. Laenn e lennmite, me lord pou azir bien. Anfet, pena okenn kontradiksion. Mo pa kosionn lidolatri, mo pa kosionn dezobeisans, mo pa kosionn rebel kont Allah. Me mo devwar se kontign azir bien anver twa, tou sinpleman. Pena okenn kontradiksion ladan. وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء. Ant nou e zot, laenn e lennmite finn koumans aparet. حتى تؤمنوا بالله وحده. Ziska ki zot amenn iman an Allah. Nou pozision li kler. Ant nou avek zot, nou pa kapav enn sel kouler. Nou pa kapav enn sel. Nou diferan. Le parti d'Allah et le parti de Satan. Pena enn trwaziem. Sa se lexanp, pozision enn mizilman, kan li pe viv lor later, li bizin met so idantite bien kler. Li bizin fer li devan dimoun, vedir montre so idantite. Twa ki twa? Twa enn mizilman oubien twa enn kamaleon? To bizin swazir ant le de. Twa enn mizilman, to kler, to prinsip, to parol, to konportman, to labiyman, to fason azir, to travay, to distraksion, tou li defini, li kler. Kapav idantite, se enn mizilman sa. Me sinon, to enn kamaleon. Ki vedir kamaleon? To sanz to kouler par rapor a sirkonstans. Sa apel sa kamaleon. Kan bizin adopte sa kouler la, parski ena mo lavantaz ladan, mo adopte sa kouler. Kan mo ena pou sanz kouler pou enn lezot rezon, lavantaz, mo sanz mo kouler. Se pou sa ke enn de bann salaf, li dir, "إياكم." Pa mo parol sa, kamaleon. Petet dan nou langaz, nou dir li kamaleon. Me bann salaf ti pe konpran sa. Vedir sa mantalite de sertin mizilman. "إياكم والتلون في الدين." Pa fer teknikolor, pa sanz kouler dan larelizion. Larelizion enn sel kouler, se le kouler de Lislam. An kontras avek atitid de bann krwayan, nou ena atitid de bann Yahoud. Allah subhanahu wa ta'ala explik nou, bann Yahoud, kouma zot konport zot lor later, ziska zordi li parey. Allah dir dan Souratul Maida, "لعن الذين كفروا", modi bann mekreyan, "من بني إسرائيل", parmi les gens d'Israël. "ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم." Isa alayhi salam finn modi bann Zwif. Daoud alayhi salam finn modi bann Zwif. Malgre ki zot zetwal, swadizan se lanblem de David. Me David inn modi zot. Kifer bann profet finn modi bann Yahoud? E malediksion Allah konfirme lor zot. Enn de bann mantalite ki zot ti ena, se "كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه." Zot pa ti pe denons lemal. "لا يتناهون عن منكر فعلوه." Pa selman zot pa ti pe denons lemal, zot ti pe viv enn fason, viv kouma to anvi, mo viv kouma mo anvi, pa deranz mwa, mo pa pou deranz twa. Nou fer enn, kouma dir, enn pakt. Mo pa pou gete ki to fer, komie to pe kokin, komie inzistis to pe fer, komie abi to pe fer, komie traizon to pe fer, pourvi ki to les mwa trankil. Sa se atitid Yahoud ki finn fer zot gagn malediksion avek Allah, ki finn fer zot gagn malediksion atraver bann profet, alayhimus salatu wassalam. Le mizilman, kot li sitie li? Malerezman, frer an Islam, sa osi inn predir. Sa osi inn predir. Tank zour pe ale, olie mizilman li ralie li deryer saki meyer, lalwa ideal, li ralie li deryer, oubien li ader li avek le parti d'Allah. Me non, parski li so gin materyel ki devan. Li koumans reflet saki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Ki Leprofet finn dir? Li finn fer nou kone ki mizilman pou adopte mantalite Yahoud. "لتتبعن سنن من كان قبلكم." Zot pou swiv lafason de viv. Zot pou met dan zot mantalite Yahoud. Mantalite ki avan zot. شبرا بشبر, pa par pa. ذراعا بذراع, sa sete enn mezir, enn koude, longer lebra. حتى لو دخلوا جحر ضب, ziska sa bann pep oparavan, si zot rant dan enn trou lezar, mizilman la pou rant ladan li osi. Savedir zot pou swiv pa par pa. Mizilman azordi pou swiv non pa Koran, non pa Sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pou swiv, li pou adopte model lennmi Allah, lor lakel malediksion finn desann, lor lakel koler Allah finn frape. Bann sahaba finn dir, "Be ya Rasoulallah, kisannla sa? Qui sont ces peuples? Ki sa bann pep la sa? اليهود والنصارى, eski ou pe koz apropo Zwif e bann Nasara?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "فمن, be apropo kisannla mo pe koze la?" Ki vedir, mizilman la, li pou kontign koumsa mem. Alor, frer an Islam e ser an Islam, nou mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou ki nou bizin toultan plann nou lavi. Nou bizin enn disiplinn dan nou lavi. Nou bizin viv e prepar nou a tou moman. Prepar nou a tou moman pou lamor. Prepar tou a tou moman pou fer fas bann evennman ki predir. "ولتنظر نفس ما قدمت لغد", sakenn gete ki li prepare pou demin, ziska so lamor, ki to'nn prepare pou twa, pou to madam, to zanfan fek ne, ki plan to'nn fer pou li? Ki plan to'nn fer pou li? Nou premie problem, frer an Islam, se ke, kouma dan management dir nou, se ke nou pa proaktif, me plito nou reaktif, nou reazir. La nou trouv manifestasion. Sa se reaksion. Sa se reaksion. Proaktif, se kwa? Fer bann plan pou ke kan bann koudbal pe vinn lor nou, bann kou pe vinn lor nou, nou prepare pou li. Me sinon, mizilman, Moris, ayer, partou, li reazir a bann piez ki lennmi d'Allah met devan li. Parski li vre, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn predir, e dan Koran, Allah finn montre nou atraver bann zistwar, sak moman dan lavi enn mizilman, li pou pli pir. Sak moman, li pou pli pir. Parski Allah finn kre sa sitiasion la koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "لا يأتي زمان", pena okenn lepok ki pou vini, "إلا والذي بعده شر منه", exsepte lepok ki pou swiv ankor, li pou pli pir. Li ti pir 10 an de sela, li pou pli pir azordi. Dan 10 an, li pou pli pir. Kouma li pou pli pir? Li pou pli pir bann kiksoz ki andeor nou kontrol. Nou pa kapav kontrol lemond, mwa. Fitna pou plis. Lindesans pou plis. Zina pou prolifere partou. Ena kiksoz ki andeor mo kontrol. Lemond la mem pe dezintegre dan limoralite. Eski mwa mo responsab? Non, sa se sunnat Allah sa. Tou kiksoz pou, vedir, pou rant dan enn deklin spiritiel, moral, sosial, manze pena, inflasion pe vinn boukou, pena larzan, dimoun pe vinn pov, kokin partou, krim, ladrog, lindesans, Lindistri pornografi pe amenn par miliar. Premie lindistri dan lemond, se pornografi. Pa petrol. Alor, sa se deklin ki finn fini predir. Sa se challenge ki nou sipoze, vedir, reziste. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, inn dir ki de plis an plis, sitiasion pou vinn pli difisil. Enn hadis pli explisit ki sa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La ya'ti ala ahadi, ya'ti zaman. La ya'ti alaykum zaman," aw kama qala alayhi salatu wassalam, pou ariv enn lepok, "Alqa as-sabiru fihim ala dinihi." Selwi ki pou tini ferm avek so din, kal qabid ala jamra. Li pou parey kouma enn dimoun pe tini enn labrez, pe tenir enn labrez dan so lame. Ou kapav tenir enn labrez? Pa pou kapav. Kouma ou pe reziste mem, ou lame brile. Sa lepok la, se Allah finn kre li koumsa. Tantasion li vinn plis, bizin plis veye, plis reziste lemal. Lontan, frer an Islam, pou fer dezobeisans, lontan pou fer pese, nou ti zenn, nou viv, Allah finn donn nou sans pou viv dan bann lepok tranzitwar. Lontan, kan anvi al enn sinema, be se enn bel planning sa. Enn bel planning sa pou al fer sinema aswar. Sa kalite plan, bizin plan, tansion, tansion, bolom rantre, pa trouv mwa, ki bizin fer, ki pa bizin fer, plan. Ki pou al gete, pou al get 5, 10 minit dezobeisans. Planning, ankor retour enn lot challenge. Parey koumsa mem, bann ki pou al lekours, al zwe pike. Alor, sa osi parey, ou bizin trike, tansion, mousalli trouv ou, ala pa problem. Dezobeisans ti difisil pou fer. Pou al diskotek, pou al zwe pike, pou al fer tel betiz, pou al zwenn ou kontan. Dan ler la ou tiatia, sipa ki sa, ou mamou bat ar ou, enn kalot devan tifi la tou. Sa, se ti enn lepok. Me azordi, pa bizin deranze pou al fer lindesans. Dan ou lakaz, ou kapav fer lindesans. Ou laport ouver, lib pou fer saki ou anvi. Pou fer zina, ou lib, personn pa pou dir ou nanye. Dimoun la pe amenn so kopinn dan lakaz, papa la pa kapav dir li nanye, oubien papa la pa trouv okenn problem. Alor, parey koumsa mem, ou anvi zwe jeu de hasard, be lor ou portab aster, dan konfor de ou lakaz, dan privacy de ou lakaz, ou pe zwe, ou vinn gran zougader. Ou kapav fer komann ladrog vinn devan ou laport. Zordi vinn pli fasil. Ki vedir pou enn mizilman, tantasion la li for. Me sa vinn predir ki lemond pou vinn pli difisil pou enn mizilman. Me selman ena enn lot kalite difikilte ki mizilman pe sibir, ena enn lot kalite problem, ena enn lot kalite persekision ki lakominote pe fer fas, non pa akoz inn dekrete koumsa, non, pa inn dekrete koumsa sa la. Ena enn inn dekrete, kouma mo dir ou, lemond la pou an deklin. Me ena enn deziem kategori de problem ki lakominote nasional, internasional pe fer fas, se bann problem ki akoz ou lame. Ou mem ki'nn kre sa bann problem. Sa pa Allah ki finn desid li kom enn tes, me ou mem lafot de ou problem. Souvan defwa nou tande, pa bliye sa mo reaktif. Toultan nou reazir nou. Manifestasion, yer, politisien amenn so rol, sa amenn so rol, apre, korek. Nou fini la, la nou sanz epizod. Ti mama dan lekol pa'nn les tifi la met hijab, ti mama dan lekol konfesionel, tifi mizilmann la pa gagn drwa met so tious. Ti mama pe boykot tel profeser akoz li ena labarb. Ti mama dan tel lindistri pa pe gagn Jummah. Ti mama kan pe al tir foto paspor, pe invant lalwa ki pena, ki dir ou madam bizin les so seve fos sa, me ou pa pou kone, ou, ki ou kone, parski ou pa interese pou kone. Savedir, tout sort kalite baryer dan ou semin, me sa pa vinn depi Allah sa, hein? Setadir pa Allah ki'nn inpoz sa lor nou. Se nou lame e nou fason viv ki zordi nou finn trouv nou koumsa. Kouma nou trouv nou koumsa? Parski, premierman, frer an Islam, nou pa le adopte sa atitid preparasion. Nou prepar nou kominote. Nou pa le, sakenn pe viv dan enn kominote, me selman li pa dan enn kominote. Li anrezistre dan enn kominote, me selman li pa dan enn kominote, li, depi lao ziska anba. Ou'nn trouv, wi, parfwa par nesesite, ou'nn trouv enn depite, li lager pou le mizilman, li, non, li lager pou nasional, me selman li anrezistre kouma Laskar selman. Li anrezistre lor nom mizilman. Parski li per tansion li gagn sa konotasion fanatis. Pourtan lezot non. Lezot kominote, avek loner, avek dignite, zot dir, "Non, mwa, mo proud tel kominote, tel kominote, konsernan la, non." Savedir, kan nou get nou kominote kouma fonksione, sakenn pe travay zis pou li. Sakenn pe, li pa pe travay pou lakominote, li pe travay zis pou li. Depi so politisien e so bann, bon, mo pa pe zeneraliz tou, hein, mo pe dir, sertin de bann politisien, ziska, e osi bann deziem koupab pou zordi nou trouv ki nou pe selman sibir san ki nou kapav fer nanye. Ou pou fer manifestasion, ou pou fer sa ki ou anvi, solision Panadol apel sa. Li pou kalme pou enn semenn, pou de semenn, apre li pou vini. Kom prev, se pa premie ka inn arive koumsa. Problem hijab, premie ka sa. Premie insidan sa, par dizenn inn arive. Kifer li repete? Parski to enn kominote ki to pa plan, to pa'nn prepar twa pou bann evantialite ki vini. Dan tou kitsoz, nou gagn boykot, nou gagn difikilte, me selman sakenn pe plegn so lamizer dan so kote. Pa koz bann dimoun biznesmenn, bann mousalman biznesmenn, al demann zot ki kalite difikilte zot pe gagne. Napa koz bann inportater mizilman, al demann zot ki kalite difikilte zot pe gagne kan zot pas avek, Mohammad pe pas avek so bann lartik dan, vedir, dan aeropor, dan airport oubien dan lepor. Al demann li ki kalite so leker fer mal. Me kisannla pou koz pou li? Kisannla pou lager pou li? Me pena. Kifer pena? Parski swa ki sakenn pe galoup lor so prop lekours, swa ki ena pe fer, zot finn gagn inspirasion depi enn mounafik, moushrik, Yahoudi ki apel ansien premie minis Langleter, Churchill, divide and rule, diviz zot pou ki mwa mo gagnan, nou aplik sa parmi nou frer mousalman. Nou ankor pe diskite, kan ou get bann dimoun, nou pa pe zeneralize ankor, ba, si ou pa ladan, pa pran li pou ou. Parski tou koze pou tom dan sakenn so, kouma nou dir, ros sa pou tom dan ou zardin. Me selman si ou trouv li, be pa pou ou sa, pa pran li, bay, pa boude. Si ou trouv li pa pou ou, pa pran li. Ena bann dimoun relizie, so problem bizin divize, parski kifer? Parski ena so gin materyel dan divize. Dan lepok parey, pou al fer deba lor sounnat, swiv sounnat, swiv taklid. Parski bann ki swiv taklid, zot ena enn comfort zone, zot bizin lager parski zot pe perdi terin. Lager! Lager lor divizion. E, les dimoun la swiv, papa. Les dimoun la ena lintelizans. Les li swiv so semin. Pa inpoz li, pa lager, pa al distrer dimoun avek problem reel. Lot la pou diskit sa. La pou diskit lot la, la. Kan ou get leta de bann, laplipar bann dirizan relizie avek bann group, apar diskite, dir ki zot pe fer. Apar diskite, apar diviz lakominote ki zot pe fer. Sa se enn realite. Politisien, li pe lager pou tou so drwa, wi, li bizin, li pa zis pou mizilman, me selman, li ti bizin idantifie li, gagn traka, pran pozision pou mizilman, politisien, sef relizie, partou, sakenn pe lager pou li. Nou bizin ekout Allah ki dir, "Wala tanaza'u, fatafshalu." Napa diverze ant zot. "Fatafshalu", zot pou fayir. "Wa tadhhaba rihukum", zot lafors pou diminie. Mo dir avek enn dimoun, enn non-mizilman, enn politisien, bater lakol, ena temwin tou ti la. Li vini pou vinn koze, parey, zot al partou, partou sa, zot al tou bann sef relizie, tou gagne, gagn donan, donan, tou sa, hein. Alor, la, mo dir enn zafer, sitan zot ena laenn pou mousalman, sitan zot ena laenn pou mousalman, zot pe avegle, Allah pe pini zot dan enn lot fason. Pei la inn fini akapare par Sidafrikin. Pei la pa pou twa aster. Ziska blan Morisien pe sove pe ale. Me seki dimoun pa pe realize azordi, frer an Islam, kan ou trouv bann challenge pe vinn plis pou mizilman, Par tro mizilman pe pli kwinse a tou nivo. Kelkepar, pa oubliye sa. Kot ena lepep modi, ena difikilte pou mizilman. Ekout bien. Sezi mo parol ki mo'nn dir. Kot ena lepep modi, mousalman pou ramas enn sak problem. Me kestion ki se poz, eski lepep modi inn fini etabli enn kominote dan Moris? Sa mo les ou, mo pa kapav zis spoon feed ou, gramatin tanto zis donn ou kouyer. Al reserse, ou pou trouve. Ki pe arive dan sa pei, parey kouma enn frer dir mwa, li rant dan enn pei mousalman, dan tou biro, lepep modi. Zot ki desid, decision maker, se zot. Me dan Lil Moris, nou fini ariv sa sitiasion la, ki vedir si nou pa organiz nou, mo frer, si bann Maulana, bann imam, bann molvi sirtou, si zot pou kontign diskite akoz zot pe perdi terin, olie zot trouv dimoun la, alhamdulillah, pe pratik din, me selman zot, akoz ki pe kit zot mazhab. Pe aret swiv mazhab, zot pe lager. Lot la la pe lager, lot la la, lot la la, li, li pe lager pou enn lerwa ki pa pou li. Lot la pe lager lerwa pa pou li. Kote ena bon lerwa mwa? Pena lerwa mwa, li pe lager lerwa ki pa pou li isi. Li pe fer ou vinn kafir akoz lerwa ki pa pou li. Si nou pa arete, frer, si nou pa organiz nou, sakenn organiz li dan so fason. Si bann avoka, si zot pa pran konsians de zot responsabilite, si bann big business, enn mo pe koz avek enn frer Lasam de Komers, pa pe kritik bann frer, sa ki dan Lasam de Komers, pa, me ki de sa Lasam de Komers mizilman? Ti enn mizilman la, silvouple, bay. Silvouple, mo frer ki dan Lasam de Komers mizilman, tir sa non mizilman la, parski to pa pe fer nanye pou mizilman. Ki mizilman? Enn ti klik ferme ki deryer la ena politisien, ki sakenn pe zwir ant zot. Ki lintere ena? Bizin fer enn vre Lasam de Komers mizilman. Bizin fer enn vre Lasam de Komers ki ladan ena bann avoka ki ena din, bann ekonomis ki ena din, bann accountant ki ena din, e bann businessman ki ena din, ikonpri bann dahi ki kapav donn bann konsey, ki sa Lasam de Komers li vinn enn ranpar pou prezerv lintere pou dimoun pa bafwe lintere mizilman konsernan, vedir so lavi komersial. Me koumsa, konbien ena? Lasam de Komers, kote avoka inn fini bout bout, kase bout bout. Dan tou laspe, nou'nn fini grene net. Alor, si nou pa organize, mo frer, pa ankor tro tar. Avek Allah, pena tro tar sa. Avek Allah, pena dezespwar. Me selman, fodre nou fer enn pa ver Allah pou Allah fer 10 pa ver nou. Fodre nou fer enn pa ver Allah. Sakenn dan so domenn. Bann businessman, reyni. Si zot anvi, nou kapav, vedir, nou kapav kre bann model, bann prodwi Lasam de Komers dapre Lislam. Vini, nou fer li, pou ki an retour lakominote benefisie. Bann frer ki avoka, zot bann moujahidin, si zot fer li kouma Allah finn dir. Si zot travay kouma Allah finn dir, kouma Rasoul ordonn lebien, anpes lemal, fer li. Wi, ou dan terin de ger. Partou ena trwa rout, ena tou kiksoz imoral. Me dan pei imoral, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, enn dimoun ki res parmi dimoun, li fight pou lobeisans, li meyer ki enn dimoun ki al kasiet, li pe prezerv so din. To enn fighter. Me selman, pa bliye to idantite. Dan tou domenn, si dimoun organize, nou pou kapav, inshallah, reziste bann challenge ki pe vini. Sinon, mo frer, sirtou kan lepep modi inn fini integre, e a tel pwin kan zot marse, ou gagn per pou gard ou labarb, ou pe gagn persekision avek ou hijab. Bann la marse avek zot linz, avek zot kapi, avek zot kepi lor zot latet, avek zot de, vedir, de bouk dorey, sepa ki de, zot marse normal. Ou trouv zot? Ou pa anvi trouve. Pa anvi trouve, mo frer. Organize. Sak lakaz organiz zot fami. Sak lakaz organiz to madam. Prepar to madam pou apre to lamor. Pa enn zour pe dir sa, hein? Prepar to madam kan to pou mor, li kontign to legacy. Li kontign semin ki to'nn trase pou to fami. To madam prepar zenerasion ki pou reprezant zot apre zot lamor, zot zanfan. Sak lakaz, si motive, aplik sa din, aplik lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, non-mizilman pou dir, "E, vinn organiz pou mwa isi parey." Parski Lislam amenn boner. Lislam amenn trankilite, Lislam amenn lape, Lislam amenn disiplinn, Lislam amenn lonette, Islam konbat koripsion. Islam konbat tou bann kiksoz imoral. Pratik to din, met an pratik lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, me ولا تكن من الغافلين. Pa viv dan ghaflat, na pa viv dan ghaflat, frer an Islam, demin pou sagrin pou trouv twa. Kan pou get to zanfan, pa pou kapav rekiper li, tro tar. Tifi la inn fini brile. Garson la inn fini brile, ki pou rekipere sa? Tro tar. Madam la inn fini so kont. Si ou kalkil ki kalite bann sitiasion imoral bann madam pe fer fas, bann misie pe fer fas, zanfan pe fer fas, kantite mousibat dan lakominote, be ou mem ou pou dir, "Don, inn ariv ler." Sov to lakaz. To lobligasion, se to lakaz. Sak dimoun sov zot lakaz. Allah subhanahu wa ta'ala pou remark, pou trouv sa kom enn pa ver li. Allah pou fer 10 pa ver twa, inshallah. Me res rien a fer, zis reazir, pa kriye, kriye laba, kriye isi, pa pou sanz nanye, ou pe perdi ou letan. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. E Allah subhanahu wa ta'ala fer faver lor bann dimoun ki ena konesans. العلماء ورثة الأنبياء, bann ki savan de Lislam, se bann eritie di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wi, pena bann savan, gran savan dan kalib, vedir Sheikh Al-Albani, Sheikh Bin Baz. Me pa les nou rant dan sa zwe ki pena savan Moris, parski enn zwe danzere sa. Enn piez sa. Se enn plan sa. Pena savan Moris, parski to bizin swiv zis pei. To konn pei? Prins. Le prins, kouma apel sa? Prins de Bel-Air. Konpran la? Savedir kan pena savan, me kouma to pou depann to din? Tini swiv Prins de Bel-Air? Non. Fer konfians bann frer ki'nn aprann din, upgrade zot. Vinn bann konseye pou nou bann frer ki pe travay dan sa dounia. Gid nou bann frer, gid sa bann avoka la, gid sa bann komersan la, gid nou bann ser, kouma konport zot, kouma protez zot kont lasorselri, kouma protez zot kont bann latak ki pe intimid zot, kouma protez zot kont bann lide ki kapav pe met an dout perfeksion de Lislam. Da'i, wi, enn parti de so lavi, li pe kriye lor Facebook. Sa enn parti de to lavi sa, mo frer. 24 er tan, to'nn donn tan pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, vinn sa konseye ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "إنما أنا نذير وبشير." Mwa enn avertiser, enn porter de bonn nouvel. Mo pa kapav asiz zis lor Facebook avek 50 dimoun ki'nn view mo kozri, mo'nn kit 200 000 dimoun lor semin. Desann, al ed to pep, viv kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ed sa bann frer la, ed sa bann ser la pou retourn ver din. Allah subhanahu wa ta'ala pou onor twa dan dounia, dan axirat. Upgrade, demann ed, ranforsi twa intelektielman, ranforsi twa islamikman, ranforsi twa fizikman, demann Allah lasante. Sa bann dimoun ki ena konesans, pe inport kot zot bor, me sa bann tou bizin retourn ver Koran, Sunna, arete swiv avegleman. Aret swiv mazhab avegleman, do. Swiv Koran, Sunna, e vinn sa vre model, inspir sa ummat la, pou ki demin, dan letan dir, Allah subhanahu wa ta'ala desann so barakat lor nou, parski Allah subhanahu wa ta'ala so barakat pou desann kan ena jamaat, kan nou tou ansam, san ki nou kosionn dezobeisans, nou kontign konbat dezobeisans, shirk, bida, me nou res enn sel leker, enn sel ummat. إن يد الله مع الجماعة. Allah so lame, li lor jamaat, sa jamaat la bizin nou bann da'i, bizin nou bann frer ki'nn aprann, sirtou finn aprann lor Koran ek Sunna, reyni ansam, konsolid zot dan lebien, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, tir sa ummat dan sa lapenn, vinn for kot dimoun pou pans 100 kout avan zot dir enn madam pa met so hijab. Li pou pans konsekans. Li pou trouve, li pou vinn fer fayit alafin de lane si li rod sikann avek lakominote mousalmann. Nou bizin vinn sa kalite for, parski par lord Allah, laplipar bann restoran, se ou bann fami ki al manze. Laplipar bann etal, bann magazin, se, alhamdulillah, Allah met barakat dan lakominote. Me kan ou pou pas enn mo dord ant to fer ditor nou ser mousalmann, be to pe ferme twa alafin lane. Twa to pe fer donn difikilte nou frer mousalmann pa donn li swalat, be lafin lane to bizin met fayit, to bizin met kadna to ale. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou ed nou, dan nou linite ena lafors, dan nou divizion ena explwatasion de nou bann frer, nou bann ser. Sa ki'nn konpran, alhamdulillah, sa ki pa'nn konpran, fer dwa Allah donn nou hidayat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.